Saba şerifiñiz hayırlı olsun! Bugün Qırım işğaliniñ 769-ncı künü. Soñki adise-vaqialarınen Zaman taqımı tanış ete. Qırımda yaqalanğan dört musulmannı da eki ayğa apste qaldırdılar. Emir-Üsein Kuku, Muslim Aliyev, Vadim Siruk ve Enver Bekirov iyünniñ sekizine qadar SİZOda bulunacaqlar. Bu aqqında advokat Emil Kurbedinov bildirdi. Onıñ sözlerine köre, mahkeme toplaşuvı qapalı qapular artında keçti. Soy-soplarını salonğa qoymağanlar. Dörtüni de fevralniñ on birisinde evlerinde tintüv ötkerilgen soñ yaqalağan ediler. Началось все с того, что Федеральная служба безопасности Крыма заявила о желании проведения закрытого судебного заседания. Они посчитали те родственники и просто слушатели, кто пришел, носят, ну, могут нести какую-то угрозу. Поэтому суд принял их заявление ФСБ и решил, что заседание будет проходить в закрытом режиме. То есть, по сути, было закрытое судебное заседание. Адвокаты возражали, представили. То есть по УПК есть только строго определенные основания, и ни под какое из этих оснований это не подпадало. После чего судья все-таки принял решение проводить закрытое заседание. Нами был заявлен отвод суду и недоверие. Суд также посчитал это необоснованным и, в принципе, продолжил судебное заседание уже в закрытом режиме. Как всегда, ходатайство о продлении основывается на том, на одних предположениях, я так скажу, что они могут скрыться, они могут на кого-то там влиять, они могут свидетелей запугивать и так далее, и так далее. То есть каких-то фактических доказательств представлено не было. Вот. И помимо всего, это нарушение принципа гласности и то, что их держали в клетке, они еще не приговорены никаким наказанием, приговоров, вступивших в силу, нету. И держать в клетке людей, которые считаются невиновными, я думаю, это тоже определенное давление. Aqyarnıñ Rusiye gubernatorı Sergey Menâylo özüne qarşı planlaştırılğan mitingni keçirmege yasaq etti. Narazılıq aktsiyası cuma künü aprelniñ on beşinde Nahimova meydanında keçirilecek edi. Miting teşkilâtçılarınıñ resmiy saytında bildirgenlerine köre, aqyarlılar tasil, tibbiy, içtimaiy meseleler ve Menâylo tarafından qanunsız şekilde Aqyar topraqnen qullanmasına açuvlanalar. Şeer memuriyeti mitingni keçirmege yasaq etti. Miting teşkilâtçıları şeer memuriyeti işğalci silâlı müessiselerine muracaatnen bulunıp, cinaiy iş açmağa talap ettiler. Qırımdaki Luçistoye köyüne alıp barğan dağlı yol çoq yıllar devamında tamir etile. Tamir işleri 2013 senesinde bitmek kerek edi. Qırım işğalinden soñra Rusiye işğalci akimiyeti yolnı yañıdan yapmağa vade etti. 2014 senesi tamir işleri içün 12 million ruble avans berildi. Vesiqalarğa köre, yol 2014 senesinde azır olmaq kerek edi. Amma yolnı öyle de bitirmediler, yerli sakinler şikâyet eteler. Qurucılıq şirketi keçken senesinden berli hocalıq faaliyetini alıp barmay. Aqtaş suv anbarınıñ bentinde qırsızlıqlar kölemi Qırım memuriyetiniñ yolbaşçısı Sergey Aksönovnı açuvlandırdı. Şçolkino atom elektrostantsiyasında demontaj işlerini keçirgen şirket obyektten 5000 çaqılnı çıqardı, neticede bentniñ bir qısımı bozuldı. Aksönovnıñ bildirgenine köre, qaravullarğa baqmadan cinayetçiler bentni bozdılar. Çaqılnıñ qanunsız çıqarılması ta keçken senesi avgust ayında qayd etildi. Aksönov meselege uquq qorucı organlarnı celp etmege işandırdı. Seröja eşegi Artek temsilcisi oldı. Halqara Artek bala merkezinde ahır peyda oldı. Anda balalar at sportnen oğraşa bileler. Artekniñ müdirligi bildirgenine köre, Seröja eşegi Artekte 20 yıldan berli esas naqliyat edi. O vaqıt deñizniñ yalısında Gurzufnıñ yanında Suvuq Su kurortnıñ yanında raatlanmaq içün çadırlar lagerini teşkil ettiler. Başta Artekte raatlanğanlarnıñ turmuşı pek sade edi, yani üç ordu çadırı, aşhane ve 37 hadimi, naqliyattan ise eki at ve Seröja eşeçigi. 15 yıl devamında Bağçasaray qasabasınıñ Dolinnoye köyüniñ icadiy kollektivleri çalışıp olamaylar. Medeniy ev viran etile, bina ellinci yıllarında qurulğan edi. Bu medeniyet eviniñ sanasında sovet estradasınıñ belli yıldızları iştirak ete edi. Umumen bina viran etile, hadimler köy şura binasına köçtiler. İcadiy taqımlarınıñ kiyimleri ta sovet zamanlarından qaldı. Yerli akimiyetniñ bildirgenlerine köre, bina rayon balansına keçirildi. Anda ise binanıñ tamirlenmesine para yoq. Костюмы мы храним еще с тех далеких советских времен, когда нас колхоз обеспечивал. Ну, сейчас мы живем благодаря родителям, как, наверное, и все творческие коллективы у нас в Крыму. Ну вот, нам есть с чем работать, в чем показывать себя. У нас нет сцены. Для наших замечательных детей у нас нет сцены. Это наша самая большая беда. Но для того, чтобы нам попасть в эти программы, естественно, надо проектно-сметная документация с положительной экспертизой. В настоящее время у нас пока на это средств не хватает. Как бы изначально средства на проектно-сметной документации и на экспертизу заложены не были. Но у нас есть средства свободного остатка, которые нам пока не разрешают тратить. Там из них 8 миллионов именно вот на эти проектно-сметные документации и на экспертизу, как бы они есть, если нам будет разрешено тратить свободный остаток. Jamala ve onıñ prodüseri İgor Tarnopolskiy qırımtatar halqınıñ temsilcilerine Eurovidение konkursına ötkerilgen azırlıqlar aqqında ikâye ettiler. Körüşüv Meclis temsilciliginde keçti. Siyasetçi, cemaat erbapları ve kütleviy haber vastaları yırcınıñ icadiy taqımı ile olğan problemalarını ve olarnı çezüv yollarını muzakere ettiler. Prodüserniñ aytqanına köre vaqıt az qaldı, problemler ise çoq. Şimdi ise Jamala anter azırlağan tikiciler ile muzakereler keçire. Сейчас у нас происходит. Сейчас мы занимаемся фандрайзингом, мы в поисках финансирования дополнительного. Это то, что занимает больше всего сейчас времени и усилий. Идет активная подготовка всех направлений по Евровидению, да, это и техническая поддержка, и художественная часть, там, и пошивки костюма. В общем, этих нюансов масса, я не буду тоже углубляться сильно, но мы сейчас в разгаре подготовки, остался месяц. И вся команда творческая, которых, по-моему, 37 человек с нами летит, все очень озадачены. Мне прислал Рустем Скибин, что он хочет, предлагает свои как бы опять услуги, хотя на финале было платье с его рисунками, я рассказывала о его рисунках, цветках, и он мне сказал, что он хотел бы продолжить и сделать что-то более прям специально для меня. Я сказала, что я открыта к этому, но просто отдельные принты, скажем, отдельные рисунки крымско-татарские нужны действительно, чтобы они были гармоничны с костюмом. Bu noqtada programmanı yekünleymiz. Sizge hayırlı künler tileymiz. Körüşmek üzere.